Oke, ini adalah bahagian 2 pengoperasian mesin humidifier. Oke, sebelum itu kita lihat dulu di kotak nih ada dia punya. Oke, ini adalah daripada jenama Nespro HM6000 dengan spesifikasi ini tinggi 57 cm, water consumption lebih kurang 3,5 hingga 4 liter sejam. Jadi saya perlu sediakan tangki simpanan air yang agak besar. Oke, dengan water storage yang ini. Oke, water storage ini boleh menampung 4 liter dengan pengisian otomatis yang mempunyai pelampung. Oke, air akan masuk daripada sini secara otomatis. Apabila penuh dia akan tutup. Oke, sumber air sebolehnya air yang tidak berklorin lah. Dengan berat lebih kurang 8 hingga 9. Oke, yang ini gross weight 9,8 kilo, agak berat. Oke, jadi apa yang akan kita buat selepas ini adalah memasang semua alat ini dan kita tengok macam mana dalam keadaan sebenar dia beroperasi. Oke, humidifier ini boleh beroperasi dalam lingkungan 20 square meter. Dia boleh meningkatkan humidity di ruangan sekitar 20 square meter. Oke, kita lihat apa yang mesin ini boleh buat. Setelah saya lihat dari awal, kita gunakan isikan dulu air di sini. Oke, kita coba lihat pada pelampung itu, pelampung akan timbul dan dia akan tertutup secara otomatis. Oke, apabila air sudah cukup. Dari segi spesifikasi badan utama humidifier ini, oke, di bagian bawah ada kipas. Ini air akan disedot naik untuk masuk di dalam dan proses kita panggil apa? Menukar air kepada uap berlaku di dalam itu. Oke. Kalau ikut manual yang sudah saya baca tadi, hanya perlu diletakkan sebegini. Selesai. Oke, dan ini adalah bagian atas. Tutup saja, kita gabungkan menjadi satu. Oke, siap. Humidity akan masuk dan keluar. Oke, senang ya. Tutup. Dan dia adalah fleksibel. Oke, dia boleh berpusing. Mungkin ada guna deh. Sebentar saya akan sambungkan dengan sumber kuasa. Tapi bila di rumah burung nanti saya akan gunakan satu lagi alat, yaitu timer, untuk membuatkan alat ini hidup secara otomatis. Apabila paras-paras kelembapan tertentu sampai dikatakan sekitar 70 hingga 90% humidity. Jadi saya akan gunakan satu lagi set timer yang sudah saya pesan di online tapi belum sampai. Tidak apa, tunggu dulu. Dan saya akan pasang, kita tengok apa yang jadi. Oke, dari apa yang saya beli rasa, ya memang kabus yang dihasilkan memang agak sejuk karena mungkin kandungan air yang banyak.
dan kita boleh menukar posisi. Sebenarnya dia boleh bergerak sendiri. Oke. Dan seperti yang Anda boleh dengar, dia agak mengeluarkan bunyi tapi yang agak minimum. Mungkin tidak mengganggu sangat burung-burung di dalam rumah burung. Sekian saja bahagian 2 pengoperasian humidifier bagi rumah burung Wali. Jumpa lagi di episode yang akan datang. Ciao.